Buna ekoretwe ase more na Ndizi TV kobwaterana amo nomobagani o Camel Park. Omoitongo kwayaeteire amange, omoitongo. Nyamusi baba gakiremereria. Nebe emechando yabeire emenge, Nyamusi oyo omoitongo kwayaeteire amange omoitongo amariga kera rituko omoitongo kwayaeteire amange omoitongo gakiremereria ankiombokie buya. Omoitongo kwayaeteire amang'e omoitongo amariga kera rituko omoitongo kwayaeteire amang'e omoitongo gakiremereria ankiombokie buya. Buya sana. Buya tore, ee nkonya gosuguma tore obogima. Ee. Ee bono. Totarabanga toche toche buya tobakwanie. Ee bono. Lakini rende tiga toche tore obuya. Ama- amatuko aya tachiete abeti amange ng'aki, amatuko achiire mono. Nabiganirie mondore. Naro omanyete bono atambe twachakerete, konya gotema tore ng'a tiga toroberie amang'ana gochia gokwakora twanyora eke na kera kiachire. Lakini rende bono mbuya tore, ntagete ng'a amatuko takoba amatambe nabo okonyora twarobeire twachire buya togokwana. Inche natebire mbuya mono, nabiganirie mochiche, ekero moche gonkwania, ee nabo tokomanya ng'a oboiri obo buna bwachete kwoyia, igo ng'a mbuya bore. Mbuya bore. Ee, bono rende ninche bweka nde iga iga iga, inwe buna oroche inde iga. Bono nonya. Nonya nonde nakaraore ache asoe riko arosie kende oria mototo. Bono ngoeta narenge, noo natiga nonye na egari yane insa, bono nabo ngosoka ekero mbangete buya, aria bono torache toikaranse, torosie endagera koria. Abarende ekegusii buna keganeirie, omwana gachire, nabo yarenge buya anyore nonya amache. Abeke abeke monwa, nario ekoba buya. Lakini rende ase engencho noroche buna naende gwatebire ng'a riire mbobe rire, gwateba ng'a notigete omotoka ore bora? Oo, bono tari mang'ana, aye iga eigwe ng'a noruseti omosubati aa. Naende kogocha takotwara obwoba, tagotwara obwoba gogocha buya igo na amasikani amaya. Eh, eh. Bono tiga monyoke Iyo. egere rinde embura tegoikera. Eh, nkwanerie omwana oria, igo okwane ne chikorera. So enatete ng'a kedi, kedi natete ng'ake. Eita ng'eboyie egetambaa eke because if onye abanto baria bakondora chikaseni chiria chiane, amang'ana asareke. Naki nabogoreria egetambaa eke, ng'eboyie. Nkoenda buna ebarimo iga, kimpimete nki kere. Igo naki naake esabu, lakini ase eng'encho oro. Bono tokogenda iga, kingu bakonkobe ng'ike eferi ende. Togambe nomogaka oyio naende togende naye torare. Igo kwaigure? Kwaigure Aye egento bono, omineti? aye bono esabu eyio mbuya ere, Eh? egento ogokora, tosoke na tore iga, torigie rire, topime rire, tonyare toike oo mapema, kwarorire? Tonyore ng'aki omogaka otaramochie, tari? Mwekwanete na Nyamusi? Tatararia, mono oria ngororokana are. Igoro gantebete ng'a mwekwanete naye nere. Wa, ngotenenete tari iga, nere agasoka gochia robo, nimanyete ng'a yachiete gochia. Oo, igo okorang'ete nabwate ebirengererio oria antebete ng'a nakorosie. Timanyeti ng'a nkende. Aye kora iga, Okay. ntonya kwana amang'ana amange, toraikwa. Saa ina tore iga, abarende abambuya ore, twende ana tore iga. Ng'ai togwetera? Ntogwetera agwo ake moyo. Gwetera aa, ase eng'encho y'erio. Naki mwana ngwaikire? Mbuya naikire. Habari ase mwarure? Mbuya. Eh, momura naye Mbuya igo mzee. Mbuya mono kabisa. Mbuya ore? Eh, karibu sana. Eh. Ah, nonga mwaikire. Naki babekire emechie emenge aiga? Yaya abana mbakinete bono, babeka bekire nyomba nyomba egocha, babeire abanto abanene. Karibu nyomba. Ah, ntoro goikaransa omogaka. Inki motaikaransera? Ah, ntoro goikaransa, Eh. etore bwango omose. Korantiga. Mukaya! Gaki! Ekebanga ki ndari gotaka. Mukaya! Mukaya endugu yane. Aye goika nye- babu orima. Okorane gekone. Iga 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 aye onsi pi iga. Iga iga. Aye gaki! Aye. Iga ara goika egento kebe ekero. Nabo akora igo. Oo chibara chinyinge chitamesiki ng'ina emesiki na emesiki. Agakora iga agatiga mokaya akagenda. Monto Nyasae baba orima. Nagakora mama mumini. Toratiga. Nkai are. Nware mateka iga. Titimenti nanyakora. Twana gochia aa, twana gochia iga iga. Keriga abatere. Aye inchuo ng'ora. Inchuo ng'ora. Baba omwana, imoka, imoka, imoka gose nkobogori. Onye tokonyara gotara atia nkobogori. Mbwate iga iga. Tiga nkobogori. Nkobogori. Imoka, imoka. Imoka aye. Imoka. Emereri aye. Emereri aye. Emereri. Nonyare gotara? Kora iga. Tiga nkobogori. Nkobogori baba. Mbwatera obokombe obo. Mbwatera aye. Aye. Yani mokaya. Moka. Mokaya tinkomanika pi. Bono bono, genda buya aye. Ee, nabo amatuko ande nabo nabo mogotara, nabo mogotara gocha. Ee, tiga ndore ase eng'encho ye riire riabeire bobe. Mbuya mono. Eeh. Obe, ande nebire. Nkomotebia, Bono omanye, mositaka iyonka ng'aki bosa acharenge ere. Naende enchera akwana ng'a mbakwane igo rende narabore. Tiga aye ng'ende, nabo ngocha komotebia korora amatagia. Bono aba yarenge nkware gotwerwa ritoke rende ogende nario rire na obong'ende mbwarenge aboke. Ee, ekero bobekwa mochie konyara gotumeka, gose buna omokabwate. Gose nabere lakini nigo naganiche inche Buna koyende ebe buya tobakwaniranie. Bokong'u mboyo rituko erimo ogocha gocha, naende nabo okonyora riakong'ire kabisa, ee otatiga riko nabo okonyora riakong'ire. Ee ebe ebe ng'a nkwacha iga otang'ume otang'umereti gokumera nyokobiara. Oyio ore mama omino, nabo agomotebia rende ng'a tata nateba, ndorere obong'ende egere tochi konya gotumeka nomochere aa. Bono mbuya. Mbuya mono, eye genda buya. Mbuya mono, asante. Igo okorora ng'a omwana oyo ore eng'encho achicha, tachituye igo nonya na eng'encho esogete, tindochi ng'a nesogete boronge ogoesoka koria omwana are gocha kora ng'a nakare na ebirengererio binde, ebi inche ntanyare komanya. Abarende abana, abana bagokina bono bakonyara kobwata amang'ana abo. Ayio ayande totari komanya ekero agocha gocha buna ateba, nabo arang'ere ase egere manye moe ebirengererio buna babwenerete komenya, ekiagera nabana. Omoitongo. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Igo twaikire iga iga ase eng'encho y'ogosiira omogaka oyomo korwa Kiogoro Ward, ase eng'encho twanyorete esimi egotorangeria egototebia ng'a omogaka nare ororo obutogete amagoro. On behalf of the family ya Sangara na Kiogoro as a community, yatebe ng'a mbuya mono gochia ase eofisi ya Mheshimiwa. Eamate eyemo korwa ekenyoro ki'obwoyo ime ya Kiogoro kogokera obokonyi bw'ekerogo ki'ogotaarera gochia ase omwancho obonyare koba gotwara oboremo ase emiaka emenge. Mtu ameingia hapa ni mtu ako na maono mbali. Zamani tulikuwa tunakimbia tukienda Kawaporo huko Thika, Sasini, lakini leo hizo zote zimekuwa hapa Emma Kizonzo. Abaremi b'ekemeri gi'ekawa kwenyorera amaiga rigoro rie chinchera baranyare koba bakomenta rigesa ri'ekemeri ekio korwa ase ekambani ya Hema Coffee Millers. Abanto aba b'ekenyoro eke kia Nyabworoba, oturumboke mpaka Mekonge, oende Nyangoso, abanto aba baito konya abaumiete ase engencho bakorusia amanche are mono. Anene mono buna intwe abamenyi ba Nyabworoba ntochandegete namache, abana baito babogoirie obuya bakoenda mpaka Nyamokomba kobwatia amache, lakini bono toroche ng'a otokoreire mbuya gotoremera amache iga iga. Egesima eke ngochia gotokonya obokong'u bw'amache abamenyi korwa ase ekenyoro kia Nyabworoba kogokera okoagachwa kw'egesima ase ensemo eyio. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Omoitongo. Ndakogenda na simu. Gose kiabera omwana one gaki. Shi. Hi. Hai. Gose kiabera omwana one gaki nki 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 ataikobogoreria esimi gaki konkomoakera. Tiga ebe ng'a gento kebe nkemobereti. Tiga ebe ng'a mong'ina oria tagosereti mwana one. Tiga ebe ng'a mbaireti mwana oyo kiara, ase eng'encho etari eng'encho yaye atari kobwata simi. Tiga te tiga teba buna ndengerereti, ase eng'encho omong'ina oria ndam yaani timanyeti eki ndamokorere. Akong'a ebirengererio narengereria, ekero natang'erete ebesa yane, tokorane, tinya konya gosoyia omwana one ase ebinto bi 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 bitabwati nonya na amagoro. Anyway, tiga ntige kona korengereria amang'ana amange, calm down. Tiga ndaraike ase nkogenda, lakini Tinyora ng'a egento ekebe kiakorekanire omwana oyo. Ai! Ng'aki oo? Ng'ore nyomba? Oh, mara. Ngai kwenda korwa mambia ntarakora. Omonto na oborie riswali buna eri? Aki bono mokaye mbobe nakoboria, ase goika nkoborie nomwana ominto naki korwa mambia ng'ai gwachete ntarakora. Egasi na abana mwaye ng'ai mwaikire? Gasi ki? Inche nabo. Aye na mama, nyamusi ng'ai aye? Mama nagokanete amang'ana ayio tigana. Inki bono okonya koirorera irorera amang'ana ataiyo? Mokaye ngwanche orategere buna mama agotebetie, otigane amang'ana ayio. Tigana. Rangereria omoseke ore nyomba aria tokwanie. Noare nyomba genda aye. Namorangerie motebie nonde isiko aa. Nkaye gose ntata kware korigia nagotebia noare nyomba. Mokaye Mose bwaki. nkoragamba mwaye omosubati omino iga. Ah, gosori tware nyuma. Eh, ng'aki ogenderere? Yeah. Aye mbuya kwa ng'aki amang'ana aria twakwana kwaikire aria? Eh, kwa nkwamanya noareka? Aha. Korera chiane mbuya kwarora bare ng'aki kwarora bagenderete barabwo? Mbuya bare, lakini nyorete omwana. Nanyora tu tata nere tokwania. Aragosoria ekeegwa rende, lakini rende. Aya ntiri goikaransa, etore bwango omuse. So, timanyeti naki torache tokore ase eng'encho mwantebete gichia igoro lakini tingicheti. Ee nagochikoche. Namwang'iche rero because nari Chishughuli chiria nabwate, bono nabuga ng'iche rero. Naki ng'oboete omanyete narora ng'aki ngoe dress iga goika ng'ebise egetambaa eke so that timanyekana ng'a inche ning'o. Ee nagotebirie. Nere reason y'egetambaa eke nabwate. Aba mbuya mwaikire, ngosoka narenge, Okay. akang'ana abwo togasanga kere bono to Aye, ng'aki omogaka? Mbuya. Inche nkwamanya. Yana yakora. Naki okorokwa? Oo, igo tomaeti pi. Yana yakora. Momura otakwera ase estory eye. Aya mwana oyo ning'o? Oyo, oyo nere bono, oyo nere nabe nka uncle yane, nabe nka tata nere onariri naruete aa naseretigwe nere, nere menyete mwabo. Bono omwana oyo, omwana oyo, inche namoretete, ekero namonyorete enchera, aseriri, naende nkamomenyi mwane, ase amarieta ange okong'osandwa, Aye nosandwa. nere inche ntenete echifu ya ekenyoro keria kia Nyabworoba. Bono nkare omongwana oyo tiamenye mwane, noamenyete, ong'igwete? Naigure kabisa. Mwana mwana goikara ng'ori bono otware ribero gocha iga. Aa, ntori goikaransa. Eh, naki mwakora naende iga. Etobwate amang'ana naende engechiri yaogokira, ong'igwete? Ogokira ki? Igaa bono ongechire. Yaya Rora gese nonya nare korwa aria ore nkokire. Aye omogaka oyo. Yakogechire mono. Aye omogaka oyo. Surely mobwate amanyinga bore ekenyoro eke? Mochande omwana enchera eye. Ring'ana eri nerikong'u naye Eh? ogokwana. Aya tegerera. Yaani motete mori mori omogondo pi. Obe omwana oyo. Ase eng'encho ase akwete. Omo. Ango korabi korabi Ah, eh, korabi eh. ake igo. Ntaeteire ng'ora oyo oyo ne nabe ng'a neango yaye. Ah, nagaragariwa aye. Tabwati mang'ana mange, tetaerese egento giatoreta. Toise gokwana igo etonya koecha chinkoro naende ntokwane egento giatoreta. Nkwe nkwerese iga, omwana oyo inche namonyora juzi. Nkamochika achiche. Igo ndire riagera nkamochika akore ki? Achiche Inki gocha. motamoroterete mo- inki motachete mogo- momorotote ekero are omo- kare kare omoke? Aye ebinyoro namange, Eh? kwamanyereirie. Ekero narigereria tigeti komoesa ng'a nchikire nka, ekogera narengereria ng'a tintageti gochaka kobaa bwoba naende batware nchake korengereria ng'a naki gose yabete gose. Bono nabutora. Iga edalili buna kwarora, nabo Taiyo. kwarora ng'a tararorekana pi. Egokera mbori ng'a mbuya agendererete. Goikera abwo gose igo bono inche ndakire komoa. Igo omwana oyo tachieti, tachieti sobo. Aye bono nachakire rende gokumia, onde taiyo sobo rende. Amang'ana aya mwabo bakwana ng'a agasogete. Takabwati obomaene. Erabe ekeene gose? Lakini ah, mwana oria aya. Naye bono are gochia gaki. Tabia eye tabwate, gose ng'o oyo gose okamo okamogengete. Anga tachieti ase omanyete, omonto rende ekero kwarure ase obogo, Ee. ase oragende nka. Actually nka, erinde agende goteba omo onye omochando obeire. Egere Lakini onye tokwane. taraika kasobo, ng'a neye nabo erabaise koba ekeene. Ari taiyo. Ng'a gose okamogengete. Igo ng'aki kwanyora igo ndipoti ki obwate ase obweng'e ore ang'e korwa onye okobiara aria. Inse ekero naika aria, bono nonya amang'ana mbora ng'aki bono ngotebia abanto baria ng'a ng'a mosubati taiyo nka. Yaani bono ase pi ng'a ng'aki bono okoeresa, ng'aki orabatebie, nchera ki orabeke amang'ana mpaka ba understand ng'a tomanyeti ase mosubati obo are. Ekogera ekero naumera tata, twakwana nere, igo twakwana tindochi ng'a nabwate ekerengererio kerabe ng'a nyamusi taiyo gose ase tore. Ekogera nigo amboria ng'a mbuya tore, mosubati mbuya are. Gose bono arabe okonya gokoigwa, eng'ana eye ng'a teramoikera bobe, maete tindamoakera simi, ase eng'encho eng'ana eye neng'o. Tamanyeti kende, mpaka nonye bono ogantebia ng'a naki, mwana, moche moche nere ekero mogocha gocha gotokwania, mbae nonye ritoke, mogende muna goo tamanyeti. Yansinyanche korwa ime yane, nchera ki bono ndamotebie, ng'a timanyeti ase mosubati are, gose ng'a nere nkorigia. Mobwate boria amanyinga y'okomanya omonto borinu. Teri ebahati enyorete sobo gese agachiete are omwana omosinini, akaboni, achete korwa ototanga omonyore ekansa eparliament aria, ngocha komochika ache gocha toche gokwana amang'ana abere mbwate. Igo nimbwate esemi nkomoa nkebe buna amang'ana ande namotebie, kende nkeri giasarekire, okoba taiyo. Aye, karatiga, karatiga aye moigo, igo ogotegerera nkobanga, oyo noyo momura omwabo tata omino? Inche Nyakundi, momura omwabo ise. Nyakundi momura omwabo ise? Eeh. Yaani tobwati tori kwegosa, moraire buya pi, mokoraba akamambia gwakia, taibo? Ritang'ani rindake mbuya mono naki mbuya orerete omwana oyo, aye kora nko yaye, igo yarenge ngotebi iga, eh, mang'ana aro ntete kwera na omwana oyo, abe nagotega naye oyabwatera ororo, nkwachete koba abanto bane? Eh. Oito bono ebinto akobora. Gose goika ndotote omwana gose oretere banto. Ngaki akoba abanto naende kamanyete omochie bw'omonto. Ayio naro natagete. Eh? Bono agerire omwana, gokorwa noroche namang'ana abete igaa nomoke kwarenge tokonyara koinyora. Lakini rende egento nakorangereretie mono anene mono nkwerese ninki, getore naye rema, rema getore naye chinsa ne chingima. Bono natagete ngotenye ekenyoro eke na egekomu kere, egesaku buna Nyasaye agakwete, nyokobo nagakwete, inche timbwati morembe nonya ninche. Nekero inde omogaka agatwa, namenyete aroro omanyete inche bieka. Abanto baminto mbang'anyete. Tiga omogaka oyo. Tiga torakore amang'ana eh. Oyo. Eyio negosori y'okoegia ya omoitongo buna yaretirwe ase more na Ndizi TV kobwaterana amo nomobagani o Camel Park. akong'u nabo ogosinywa mono ogochaka ase eng'encho ekwagenda na ebirengererio ng'a nkomonyora ore aria erinde okwane nere.